Ethio-Hahu tutorial the ladder to success ሁላችሁም ይህንን ቻናል ሰብስክራይብ በማድረግና የደወል ምልክቱን በመጫን የኢትዮ-ሃሁ ቱቶሪያል ቤተሰብ አባል እንድትሆኑ ተጋብዛችኋል። እንደምን አላችሁ? እንግዲህ በባለፈው ፋንዳሜንታል ኦፍ ኤሌክትሪካል ሰርኪዩት ጀምረን ነበር። ዛሬ ካቆምንበት የምንቀጥል ይሆናል። ለቻናላችን አዲስ የሆናችሁ ቤተሰቦች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ እንዲጀምሩ ይላል። በባለፈው ያየነውን ለማስታወስ ያህል በመጀመሪያ ስለ ኤሌክትሪካል ሰርኪዩት አውርተናል። ኤሌክትሪካል ሰርኪዩት ማለት አን ኢንተርኮኔክሽንስ ኦፍ ኤሌክትሪካል ሰርኪዩት ኤሌመንትስ የሚለውን አይተናል። ከዚያ በመቀጠል ስለ አቶሚክ ቲዮሪ አይተናል። አቶሚክ ቲዮሪ ውስጥ አንድ አተም ከሶስት ፓርቲክሎች ኮምፖዝድ እንደሚሆን እነሱም ፕሮቶን፣ ኤሌክትሮን እና ኒውትሮን ብለናል። ቤዝድ ኦን ባላንስ ኤሌክትሮን አንድ አተም ኮንዳክተር ወይም ሰሚኮንዳክተር ወይም ኢንሱሌተር ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ታይፕስ ኦፍ ሰብስታንስ ማለትም ኮንዳክተር፣ ሰሚኮንዳክተር እና ኢንሱሌተር የሚለውን ዲፔንዲንግ ኦን ዲፍረንት ፓራሜትር ኮምፔር አድርገናል። ለምሳሌ በባንድ ጋፕ፣ በኮንዳክሽን፣ በኮንዳክቲቪቲ ኮምፔር አድርገናል። ከዚህ ቀጥለን ስለ ከረንት አይተናል። ከረንት ማለት ሬት ኦፍ ቻርጅ ፐር ጊቨን ፕሪዲተርማይንድ ኤሪያ ኦፍ ኮንዳክተር ኦር ሰሚኮንዳክተር ብለናል። ከዚያ ቀጥለን ታይፕስ ኦፍ ከረንት አይተናል። ስለ ዲሲ እና ስለ ኤሲ ከረንት የእነሱንም ልዩነት አይተናል። ይህንን ካየን በኋላ የተወሰኑ ጥያቄዎችን ሰርተን ያቆም። ስለዚህ ዛሬ ካቆምንበት የምንቀጥል ይሆናል። አብራችሁን ትቆዩ ዘንድ በአክብሮት እንጠይቃለን። የዛሬውን ክላሳችን የምንጀምረው በዚህኛው ጥያቄ ይሆናል። ጥያቄው የሚለን ምንድን ነው? ሳፖዝ ዘ ከረንት ፍሎዊንግ ስሩ ኤ ዋየር ኢዝ ጊቨን ባይ ዘ ከርቭ ኢን ዘ ፊገር ሾውን ቢለው። ከረንታችን በዚህ ግራፍ እንደምታዩት ፕሎት ተደርጎ ተሰጥቶናል። ስለዚህ እዚህ ጋር ከረንታችን ኢንተርምስ ኦፍ ሚሊ አምፔር ነው። ታይማችን ኢንተርምስ ኦፍ ሰከንድ ነው። ሌላ እየጠየቀን ምንድን ነው? ቻርጅ ፍሎ ቢትዊን ታይም 0 ሰከንድ ኤንድ 1 ሰከንድ ነው። ስለዚህ በ0 እና በ1 ሰከንድ መካከል ያለውን ቻርጅ ኔት የጠየቀን። ቢ ላይ ስንመጣ የጠየቀን ቻርጅ ፍሎ ፎር t is equals to 0 second and t2 is equals to 2 second 3 second up to 10 second ነው። ሲ ላይ ስንመጣ የተጠየቅ ነው ቻርጁን ፕሎት እንድናደርግ ነው between this range of time። ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ መጀመሪያ የምናደርገው የከረንቱን ግራፍ ተጠቅመን የከረንቱን ማቴማቲካል ኢኩዌሽን ማውጣት ነው። ስለዚህ ይሄንን ማቴማቲካል ኢኩዌሽን ለማውጣት ይሄንን ግራፍ እንከፋፍለዋለን። ስለዚህ እንደምናየው ከ0 እስከ 1 ከረንቱ ሊኒየር ነው። ሶ ሊኒየር ስለሆነ የዚህኛውን ኢኩዌሽን ለማግኘት ስሎፕ ኤንድ ፖይንት እንጠቀማለን ማለት ነው። ስለዚህ በመጀመሪያ ስሎፑን እንፈልጋለን። ስለዚህ ሌትስ ሴይ ኦሪጂኑ ላይ 0,0 ኮኦርዲኔት አለን t1 i1 which is 0,0 and here t2, i2 which is 1,4 times 10 the power of minus 3። ስለዚህ ስሎፕ ምን ይሆናል ማለት ነው? changing current divided by changing time ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ i2 minus i1 divided by t2 minus t1 ስናደርግ ስሎፕ 4 times 10 the power of minus 3 ይመጣል ማለት ነው። ስሎፕ ካገኘን በኋላ ሰከንድ ስቴፓችን ምንድነው? ይሄኛውን ስሎፕ ተጠቅመን ከዚህ ከሁለቱ ኮኦርዲኔት አንዱን ኮኦርዲኔት ተጠቅመን ለምሳሌ እኔ የተጠቀምኩት t1 i1 ነው። እነዚህን ሁለት ነገሮች ተጠቅመን ላይን ኦፍ ኢኩዌሽናችንን መፈለግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ላይን ኦፍ ኢኩዌሽናችን ምን ይመጣል? i of t minus 0 becomes slope times t minus 0። ስለዚህ ይሄኛውን ሪአሬንጅ ስናደርግ i of t equals slope times t ይመጣል። ስለዚህ የስሎፕ ቫልዩ እዚህ ጋር 4 times 10 the power of minus 3 ያለን እሱን ሰብስቲቱት ስናደርግ i of t አራት ሲባዛ 10 the power of minus 3 t 40 ranges from 0 up to 1 second እናገኛለን ማለት ነው። በተመሳሳይ መንገድ ከ1 እስከ 3 ሰከንድ ያለው ግራፉ ምንድነው? ሊኒየርሊ ዲክሪዝድ የሚያደርግ ግራፍ ነው። ስለዚህ አሁንም ይሄኛውን ላይን ኦፍ ኢኩዌሽን ዩዚንግ ስሎፕ ኮኦርዲኔት ሜተድ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በተመሳሳይ መንገድ by taking coordinates at this point which is t1 i1 which is 1,4 times 10 to the power of minus 3
and coordinates at this point t2 I2 which is 3 comma minus 4 times 10 to the power of minus 3 we can find the slope of this line ስለዚህ ስሎፓችን ምን ይሆናል ማለት ነው I2 minus I1 ስናደርግ minus 4 times 10 to the power of minus 3 minus 4 times 10 to the power of minus 3 ሲካፈል t2 minus t1 3 minus 1 እናገኛለን ይሄኛውን ሲምፕሊፋይ ስናደርግ minus 4 times 10 to the power of minus 3 እናገኛለን ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛውን ስሎፕ ተጠቅመን ከዚህ ውስጥ አንዱን ኮኦርዲኔት t1, I1 ወይም ደግሞ t2, I2 ተጠቅመን የዚህን ላይን ኦፍ ኢኩዌሽን መፈለግ እንችላለን ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛውን ስሎፕ እና እኔ t1, I1 ተጠቅሜ ላይን ኦፍ ኢኩዌሽናችን in between 1 second and 3 second ምን ይመጣልናል ማለት ነው it minus 4 times 10 to the power of minus 3 equals slope times t minus 1 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛውን ሪአሬንጅ ስናደርገው ከረንቱን በዚህ መንገድ ኤክስፕረስ እናደርጋለን ማለት ነው የስሎፑን ቫልዩ ሰብስቲቲዩት ስናደርግ ኢኩዌሽንስ ኦፍ ከረንት ምን ይመጣል minus 4 times 10 to the power of minus 3t plus 8 times 10 to the power of minus 3 አምፒር ይመጣል ማለት ነው ታይሙ በዚህ ባንድና በ3 ሰከንድ መካከል ማለት ነው ጀነራሊ ይሄኛውን ከረንት ከግራፊካሊ በዚህኛው ማቴማቲካል ኢኩዌሽን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምናየው ከ0 በታች ሲሆን ታይሙ ከረንቱ 0 ነው so it is 0 40 less than or equal to 0 second and in between 0 and 1 second ቅድም የዚህኛውን line of equation ያገኘነው ነው which is 4 times 10 to the power of minus 3t in between 1 second and 3 second አሁንም ቅድም using slope method ያገኘነው ነው which is minus 4 times 10 to the power of minus 3t plus 8 times 10 to the power of minus 3 in between 3 and 4 እዚህ ጋር እንደምናየው ከረንቱ ምንድነው ኮንስታንት ነው which is what minus 4 times 10 to the power of minus 3 ampere ነው then in between 4 and 7 second ከረንቱ አሁንም ኮንስታንት ነው ይሄኛውን ኤክስቴንድ ብናደርገው ከረንቱ ስንት ይመጣል 2 times 10 to the power of minus 3 ampere ይመጣል ማለት ነው then 4t greater than 7 second ሲሆን ከረንቱ 0 ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛውን ግራፊካል ሪፕሬዘንቴሽን ኦፍ ከረንት በዚህኛው ማቴማቲካል ኢኩዌሽን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው በዚህኛው ማቴማቲካል ኢኩዌሽን ኤክስፕረስ ካደረግነው ወደ ጥያቄያችን ስንመለስ ኤ ምንድነው የሚለን find the charge q that flows the wire between t1 is equals to 0 second and t2 is equals to 1 second ስለዚህ ከረንታችን ተሰጥቶናል በዚህ ማቴማቲካል ኢኩዌሽን መሰረት ተሰጥቶናል ወይም አግኝተናል ከግራፉ ተነስተን የተጠየቅነው ቻርጅ when the time is in between 0 and 1 second ሲሆን ነው ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ from equations of current both sides integrate እናደርገው qt ምን እናገኛለን ማለት ነው ወይም charge which is given by what integral of I with respect to time for t valued from initial time of t1 to final time t2 እናገኛለን ማለት ነው so the charge in between time 0 and 1 second let's say q1 so q1 becomes what integral of I of t with respect to t for t valued from 0 up to 1 ስለዚህ I of t በ0 እና በ1 መካከል ሲሆን ታይሙ 4 times 10 to the power of minus 3t ነው ስለዚህ the integral of 4 times 10 to the power of minus t with t which is 2 times 10 to the power of minus 3t square for t valued from this initial time to final time ስለዚህ ይሄንን ኢቫሉዌት ስናደርገው 2 times 10 to the power of minus 3 ኮለምፕ እናገኛለን ማለት ነው ስለዚህ የኤን ጥያቄ በዚህ መንገድ እናየዋለን ማለት ነው ወደሚቀጥለው ጥያቄ ስንሄድ ቢ ምንድነው የሚለን find the charge q that flows the wire between t1 which is equals 0 second and t2 is equals to 2 second
ከኤሚለየው ምንድነው? አሁን ቲ2 ምንድነው 2 ሰከንድ ሆኗል። ኤ ላይ 1 ሰከንድ ነበር። ስለዚህ ጊቭናችን አሁንም ከረንት አለን። የተጠየቀው ቻርጅ ኢን ቢትዊን 0 and 2 ሰከንድ ነው። ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ the charge between 0 and 2 second it is given by integrals of current with respect to time for initial times of 0 second and final times of 2 second። ስለዚህ ይሄኛውን ነገር በዚህ መንገድ ኤክስፕረስ እናደርገዋለን ማለት ነው። በዚህ መንገድ ኤክስፕረስ ካደረግን በኋላ አሁን ይሄኛውን ነገር ወደ ሁለት ኢንተርቫል እንከፋፍለዋለን። የመጀመሪያው ከ0 እስከ 1 ሰከንድ current 4 times 10 to the power of minus 3 ነው። and in between 1 and 2 current ስንት ነው? minus 4 times 10 to the power of minus 3t plus 8 times 10 to the power of minus 3 አምፔር ነው። ይሄኛውን ኢንተግራል ኢቫሉዌት ስታደርጉ ምን ታገኛላችሁ? the integral of this term it becomes 2 times 10 to the power of minus 3 t square for t valued from 0 up to 1 plus the integral of this term minus 2 times 10 to the power of minus 3 t square plus the integrals of this term 8 times 10 to the power of minus 3t evaluate from t initial which is 1 and t final which is 2 ይሄኛውን ተርም ኢቫሉዌት ስታደርጉ ይሄን ታገኛላችሁ። ይሄኛውን ተርም 4t runs from 1 up to 2 ኢቫሉዌት ስታደርጉ ይሄኛውን ታገኛላችሁ። ይሄኛውን ተርም ኤጌን ኢቫሉዌት ስታደርጉ 4t runs from 1 up to 2 ይሄኛውን ታገኛላችሁ ማለት ነው። ሶ ይሄንን ሰም አፕ ስታደርጉት q2 4 times 10 to the power of minus 3 coulomb ይመጣል ማለት ነው። now let's see again when t2 becomes 3 second አሁን ደግሞ t2ን ወደ 3 ሰከንድ ወሰድ ነው። ስለዚህ አሁንም የምንከተለው ተመሳሳይ ፕሮሲጀር። ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ q3 ምን ይሆናል ማለት ነው? which is the integral of I of t with respect to dt for initial times of 0 and final times of 3 ስለዚህ ይሄንን ነገር አሁንም ወደ ሁለት ተርሞች እንከፋፍለዋለን ማለት ነው። ከ0 እስከ 1 ከረንቱ ይሄ ነው። ስለዚህ እሱን ኢንተግራል እናደርጋለን between 0 and 1 second and between 1 and 3 second ከረንቱ ይሄ ነው። ስለዚህ እሱን ኢንተግሬት አድርገን ኢቫሉዌት ማድረግ ነው። ስለዚህ እሱን ስናደርግ ምን እናገኛለን? the integral of this term which is equivalent with 2 times 10 to the power of minus 3 t square for t evaluate from 0 up to 1 and the integral of this term again it becomes minus 2 times 10 to the power of minus 3 t square and the integrals of this term again 8 times 10 to the power of minus 3t for t evaluate from 1 up to 3 ስለዚህ ይሄኛውን ኢቫሉዌት ስናደርግ ይሄኛውን ተርም እናገኛለን። ይሄኛውን ኢቫሉዌት ስናደርግ ይሄኛውን ተርም እናገኛለን። ኤጌን ይሄኛውን ኢቫሉዌት ስናደርግ ይሄኛውን ተርም እናገኛለን ማለት ነው። እነዚህን ሶስት ተርሞች ሰም አፕ ስናደርግ q3ን 2 times 10 to the power of minus 3 coulomb እናገኛለን ማለት ነው። now let's again substitute t2 is equals to 4 second አሁን ደግሞ t2 4 second ቢሆን charge flow between 0 second and 4 second ምን ያህል ነው? ተመሳሳይ ፕሮሲጀር ነው ስቲል የምንጠቀም። ስለዚህ q4 ምን ይሆናል ማለት ነው? which is the integrals of current with respect to time for initial times of t1 and final times of t2 ስለዚህ ይሄኛው ወደ 3 ተርም እንከፋፍለዋለን። between 0 and 1 second ከረንቱ ይሄ ነው። between 1 and 3 second ከረንቱ ይሄኛው ነው። between 3 and 4 second ከረንቱ ይሄኛው ነው። ስለዚህ እነዚህን እያንዳንዳቸውን ኢንተግሬት አድርገን with their respective initial and final time evaluate ስናደርግ q4 እናገኛለን ማለት ነው። እዚህ ጋር ያለው ተርም ቅድም q3 ብለን ኢቫሉዌት ያደረግነው ነው። ስለዚህ ይሄኛውን q3 2 times 10 to the power of minus 3 coulomb minus the integral of this term which is minus 4 times 10 to the power of minus 3t
for t valued from 3 up to 4 ይሄኛውን substitute ስናደርግ -4 times 10 the power of -3 ኮለምፕ እናገኛለን። እነዚህን ሁለቱን ተርሞች ሰማፕ ስናደርጋቸው -2 times 10 the power of -3 ኮለምፕ እናገኛለን ማለት ነው። so q4 ይሄንን ይመስላል ማለት ነው። now let's again evaluate the charge in between t1 is equal to 0 second and t2 is equal to 5 second 6 second up to 10 seconds እስካሁን ያለውን ምን ነው እየቀያየርን ያለ t2 ነው። ስለዚህ አሰራራችን still using the same procedure we can evaluate q5 as the integration of current for initial times of t1 to t2 የመጀመሪያው ከ0 እስከ 1 ሰከንድ ይሄኛውን ኢንተግሬት እናደርጋለን። ሁለተኛው ከ1 እስከ 3 ይሄኛውን ኢንተግሬት እናደርጋለን። ሶስተኛው ከ3 እስከ 4 ይሄኛውን ኢንተግሬት እናደርጋለን። so the sum of this from 0 up to 4 second ቅድም ካልኩሌት ያደረግነው ነው q4 ብለን ካልኩሌት ያደረግነው ማለት ነው plus the integration of this term from 4 up to 5 second so the integration of this term becomes 2 times 10 the power of -3 t for t valued from 4 up to 5 ስለዚህ ይሄኛውን ኢቫሉዌት ስናደርገው 2 times 10 the power of -3 ኮለምፕ እናገኛለን። q4 -2 times 10 the power of -3 ኮለምፕ ያመጣ ነው። ስለዚህ እነዚህ ሁለት ተርሞች ሰማፕ ስናደርጋቸው q5 0 ኮለምፕ እናገኛለን ማለት ነው። the same thing for q6 ለq6 ምንድነው የምናደርገው integration of this term in between 0 and 1 second plus the integration of this term in between 1 and 3 second plus the integration of this term in between 3 and 4 second plus the integration of this term in between 4 and 5 second plus the integration of again this term in between 5 and 6 second ስለዚህ ከ0 እስከ 5 ሰከንድ ያለውን ኢንተግሬት ሰርተን እዚህ ጋር ምን አመጣናል q5 አመጣናል። so q6 becomes what q5 plus the integration of this term from 5 up to 6 second so the integration of this term becomes what 2 times 10 the power of -3t for t valued from 5 up to 6 so since q5 value is 0 column so this becomes what 0 column plus the evaluation of this one becomes 2 times 10 the power of -3 column so the overall charge in between 0 second and 6 second becomes 2 times 10 the power of -3 column. The same thing for q7 q8 q9 and q10 ስለዚህ በዚህ መንገድ q8 which is the integration of this term in between this range of time plus the integration of this term in between this range of time plus the integration of this term in between this range of time plus the integration of this term in this range of time plus the integration of 0 in time interval from 7 second up to 8 second so this term becomes 0 so q8 becomes q7 which is 4 times 10 the power of -3 column again q9 it becomes q8 which is 4 times 10 the power of -3 column again q10 which is equivalent with q9 which is 4 times 10 the power of -3 column ስለዚህ የቢን ጥያቄ በዚህ መንገድ እንሰራዋለን ማለት ነው። ወደ ሲ ጥያቄ ስንመጣ ምን ነው የሚለው sketch or plot the charge for time interval in between 0 and 10 second ስለዚህ ይሄኛውን ፕሎት ለማድረግ q1 እስከ q10 ያገኘናቸውን ኮኦርዲኔቶችን ቲክ እያደረጋችሁ ስሉት በትክክል ይመጣል። እሱን ስንስለው እንደዚህ ይመጣልናል። here it is charge in millicoulomb and here it is time in second so ይሄኛውን ግራፍ ከከረንት ግራፍ ጋራ ስናስተያየው ምን መልእክት አለው ወደሚለው እንምጣ። let's consider current in between 0 and 1 second እዚህ ጋር እንደምናየው ከረንቱ ምንድነው it is linearly increase with respect to time what about charge an integral of current with respect to time ስለዚህ ይሄ linearly increase with respect to time ነው ማለት linear የሆነ ነገር ኢንተግሬት ስናደርገው ምን እናገኛለን
it is what quadratic functions of time ይሆናል ማለት ነው in between 0 and 1 second again ይሄኛው increasing ነው እዚህ ጋር እንደምናየው it is linearly increasing so it is quadratically increasing functions what about in between 1 and 3 second it is what linearly decreasing for current so this again becomes quadratically decreasing charges so in between 3 and 4 እዚህ ጋር ከረንቱ ምንድነው ኮንስታንት ነው so the integration of constant term ምን እናገኛለን it is what linear in between 3 and 4 it is linear for this one the current is negative so the charge becomes what linearly decreasing functions of time and in between 4 and 7 the current is constant so integrals of constant becomes linear functions of time for charge we have to get what linear functions of time in between time 4 seconds to 7 seconds and since current is positive so this becomes what linearly increasing for time interval which is greater than 7 the current is 0 this implies there is not any change of charges so as you have seen from this figure the charge is what constant there is no any change with respect to time ስለዚህ ይሄንን ከባለፈው ኮንሰፕት ተነስተን ታየን ዛሬ እዚህ ላይ የተወሰኑ ኮንሰፕቶችን ለመጨመር ያህል በመጀመሪያ ስለ ቮልቴጅ የምናይ ይሆናል so voltage another term potential difference እንለዋለን it is what an energy required to move a unit charge through an element ስለዚህ ቮልቴጅ ወይም ፖቴንሻል ዲፈረንስ የምንለው ምንድነው አንድን ቻርጅ ሙቭ ለማድረግ የሚያስፈልገን ኢነርጂ ነው so this potential difference measured in terms of voltage mathematically ስናየው ምንድነው የሚለው the voltage which is given by differentiations of energy with respect to charge so 1 volt means what 1 joule per coulomb since this is energy which is measured in terms of joule and this is charge which is measured in terms of coulomb so when you see this figure we have two terminals terminal A and terminal B so the potential difference between these two terminals means what? The potential of A minus what the potential of B when the potential of A is greater than the potential of B this potential difference between A and B greater than 0 whereas if potential of A less than potential of B or potential of B greater than potential of A the potential difference of AB which is less than 0 so it becomes negative the other concept for today is power so power is the time rates of expending or absorbing energy which is measured in terms of what mathematically power means energy divided by time or the rates of spending or absorbing energy so ይሄኛውን ነገር በdq by dq ምናባዛው ምንም የሚቀይረው ነገር የለም so this differentiations of energy with respect to charge ምንነው ብለናል potential difference or voltage and differentiations of charge with respect to time current ነው ስለዚህ power becomes voltage times current ስለዚህ 1 watt ማለት ምን ይሆናል 1 volt times 1 ampere ይመጣል ማለት so to determine the science of power we have to consider what current direction and voltage polarity power positive ነው ወይም ኔጌቲቭ ነው የሚለውን ለማወቅ ሁለቱን ነገሮች እናያለን አንደኛው current direction ነው ሁለተኛው voltage polarity ነው ይሄኛውን ምን እንለዋለን passive sign convention እንለዋለን ስለዚህ ይሄ passive sign convention ምን ይለናል power positive ለመሆን current should enter through positive terminals of this voltage current በምን መግባት አለበት ማለት በፖዚቲቭ ተርሚናል ሳይዱ ወይም current flow ማድረግ ያለበት from this negative terminal towards what
ፖዚቲቭ ተርሚናል መሆን አለበት ማለት ነው። ይሄኛው ምን እንለዋለን? አብዞርቢንግ ኦፍ ፓወር። whereas if the current is flowing from this positive terminal to negative terminal, or if the current enters through negative terminal, the power becomes what? Negative, and we call it supplying power. Another concept for today is energy. So as you know, energy is the capacity to do work, and it is measured in terms of joules. So the energy absorbed or supplied by an element from initial time to final time t is given by the integrals of power with respect to time for initial time of t2 to final times of t. So ቅድም ምን ብለናል? ፓወር ማለት ምን ነው ብለናል? ቮልቴጅ ታይምስ ከረንት ነው። ስለዚህ በፓወር ቦታ እሱን ሰብስቲቱት ሳደርግ ኢነርጂን በዚህ ፎርም ኢቫሉዌት ማድረግ እችላለሁ ማለት ነው። ስለዚህ እስካሁን ያየናቸው ተርሞች ቮልቴጅ፣ ከረንት፣ ፓወር፣ ሬዚስታንስ how to relate each other። ለምሳሌ የተወሰኑት ፓራሜትሮች ከዚህ ውስጥ ተሰጥቶን አንደኛውን ፈልጉ ብንባል የተለያየ ኢኩዌሽን ይኖረናል ዲፔንዲንግ ኦን ጊቨን ፓራሜትርስ። ስለዚህ እሱን ለማየት ይሄኛውን ፊገር ኮንሲደር እናድርግ። ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምናየው ፓወር አለ። ስለዚህ ለምሳሌ ከረንት ኤንድ ሬዚስታንስ ከተሰጠን ፓወርን በዚህ ፎርሙላ ኢቫሉዌት ማድረግ እንችላለን። ቮልቴጅ ኤንድ ሬዚስታንስ ከተሰጠን ፓወርን በዚህ መንገድ ኢቫሉዌት ማድረግ እንችላለን። ኤጌን ቮልቴጅ ኤንድ ከረንት ከተሰጠን ፓወርን በዚህ መንገድ ኢቫሉዌት ማድረግ እንችላለን። ዘ ሴም ኢዝ ትሩ ፎር ከረንት፣ ሬዚስታንስ ኤንድ ቮልቴጅ። ስለዚህ ይሄኛውን በዚህ ጋር እንጨርስና ለዛሬ የተወሰኑ ጥያቄዎችን ለመስራት ያህል የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይለናል? find the power delivered to an element at t is equals to 5 milliseconds if the current entering its positive terminal is I, which is 5 times cos 60 pi t ampere, and the voltage is for A to I volt, and for B voltage is 10 plus 5 times the integrals of I with respect to t volt. ስለዚህ የተሰጠን ከረንቱ አለ። የከረንት ቫልዩአችን ይሄ ነው። ለኤ ቮልቴጁ ስንት ነው ተብለናል? 2 ሲባዛ በከረንት የተጠየቅነው ምንድነው? ፓወር at time is equals to 5 ሚሊሰከንድ ሲሆን፣ ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ ፓወር which is given by current times volt። ስለዚህ እዚህ ጋር ቮልቴጃችን 2 times I ነው ስለተባል 10 times cos 60 pi t volt እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ ፓወሩ ምን ይሆናል? ዳይሬክት መልቲፕሊኬሽን ኦፍ what this current value with this voltage value። ስለዚህ ይሄኛውን ስናባዛ ይሄኛውን ሪዛልት ይሰጣል which is 50 cos square of 60 pi t watt እናገኛለን። ስለዚህ የተጠየቅነው ምንድነው? at t which is equals to 5 ሚሊሰከንድ ሲሆን ፓወሩ ምን ያህል ነው? ስለዚህ በቲ ቦታ ማንን ሰብስቲቱት ማድረግ ነው? 5 ሚሊሰከንድን ሰብስቲቱት ማድረግ ነው። ስለዚህ 5 ሚሊሰከንድን ሰብስቲቱት ሳደርግ ፓወሩ በዚህ መንገድ ኤክስፕረስ እናደርገዋለን። ስለዚህ ይሄኛውን ኢቫሉዌት ስናደርገው ፓወራችን 50 times the evaluation of this one is 0.345 watt, so which is equivalent with 70.27 watt እናገኛለን ማለት ነው። the same is for B. for B ቮልቴጃችን 10 ሲደመር 5 ሲባዛ the integration of current from 0 up to t ሰከንድ የተሰጠን የተጠየቅነው አሁንም ፓወሩ ምን ያህል ነው? ታይሙ 5 ሚሊ ሰከንድ ሲሆን፣ ስለዚህ ተመሳሳይ ፕሮሲጀር ነው የምንጠቀም። ስለዚህ ቮልቴጁን ለማግኘት ይሄኛውን ኢኩዌሽን ኢቫሉዌት ማድረግ ነው አይን ሰብስቲቱት አድርገን። ስለዚህ ቮልቴጅ ቢካምስ this one
this value is what? The value of current. So in place of this current, we have to substitute its value. So ይሄኛውን ኢቫሉዌት ስናደርገው ይሄኛውን እናገኛለን, which is 10 plus 25 over 60 pi times sinus of 60 pi t volt እናገኛለን. So ፓወራችንን ለማግኘት ይሄኛው ቮልቴጅ ሲባዛ በዚህኛው ከረንት ማድረግ ነው ማለት ነው. እሱን ስናባዛ ይሄኛውን ሪዛልት እናገኛለን ማለት ነው, which is 50 cos 60 pi t plus 125 over 60 pi sin 60 pi t times cos 60 pi t ዋት እናገኛለን ማለት ነው. ጥያቄያችን ምን ነበረ? ፓወር at t equals to 5 ሚሊሰከንድ ሲሆን, ስለዚህ የቲን ቫልዩ በ5 ሚሊሰከንድ ሰብስቲቱት ማድረግ ማለት ነው. ስለዚህ t which is equals to 5 times 10 the power of minus 3 second substitute ስናደርግ ምን እናገኛለን? ፓወራችንን 29.705 ዋት እናገኛለን ማለት ነው. ስለዚህ የመጀመሪያውን ጥያቄ በዚህ መንገድ እናየዋለን ማለት ነው. ወደ ሁለተኛው ጥያቄ ስንሄድ the following graphs represent the voltage versus current for 3 conductors. ስለዚህ ይሄ ግራፍ voltage versus current for 3 conductors. So we have conductor A, conductor B and conductor C. What it says, which conductor has least resistance and which has maximum resistance. ስለዚህ voltage versus current ቢሰጠን የትኛው ኮንዳክተር ማክሲመም የሆነ ሬዚስታንስ አለው የትኛው ደግሞ ሊስት የሆነ ሬዚስታንስ አለው ነው ጥያቄው። ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ እንደምናውቀው ሬዚስታንስ the slope of voltage to current curve. ስለዚህ the slope of A means the resistance of A and the slope of B means what? The resistance of B. The same is for C. So what is the slope of A? The slope of A means what? Change in voltage of A divided by change in currents of A. So what is the change in voltage of A? ስለዚህ ቮልቴጃችን እዚህ ጋር 2 ነው, እዚህ ጋር 0 ነው, ከ2 ሲቀነስ 0 divided by ከረንታችን እዚህ ጋር 4 ነው, እዚህ ጋር 0 ነው, 4 minus 0 which is 0.5 ohm እናገኛለን ማለት ነው. The same is for B. Slope of B means which is resistance of B, which is equivalent to what? Change in voltage of B to change in current of B. So voltage of B at this point is 4. So 4 minus at this point the voltage is 0. So 4 minus 0 divided by current here is 3. 3 minus 0. So it becomes what? 4 minus 0 divided by 3 minus 0, which equivalent is what? 1.33 ohm. The same is for C. For C, the slope of C means which is the resistance of C, which is given by what? Change in voltage of C divided by change in currents of C. So the change in voltage of C is what? 5 minus 0 divided by the change in current is what? Which is 2 minus 0. So it becomes what? 2.5 ohm. Therefore conductor A has least resistance አለው ማለት ነው. ኮንዳክተር C ደግሞ ማክሲመም ሬዚስታንስ አለው ማለት ነው. ስለዚህ ከግራፉ ጋር ጀነራላይዝ ማድረግ የምንችለው ምንድነው? ቮልቴጅ ከረንት ከርቭ ሲሰጠን ማክሲመም ስሎፕ ያለው ማክሲመም ሬዚስታንስ አለው ማለት ነው. ሚኒመም ስሎፕ ያለው ሚኒመም የሆነ ሬዚስታንስ አለው ማለት ነው. ስለዚህ ግራፊካሊ በዚህ መንገድ ቢሰጠን ምን ማለት ነው ኢምፕሊኬሽኑ የሚለውን በዚህ መንገድ ማየት እንችላለን ማለት ነው። ወደሚቀጥለው ጥያቄ ስንሄድ it says lightning is very good examples of natural current. In typical lighting there is 10 the power of 9 joule energy transfer across the potential difference of 5 times 10 the power of 7 volt during a time intervals of 0.2 second. Using this information estimate the following quantities. ስለዚህ ጥያቄያችን እዚህ ጋር ነው። A ምንድነው የሚለው? total amount of charge, B current and C power delivered in 0.2 second.
ወደ ኤት ጥያቄ ስንመጣ የተሰጠን ምን አለን እዚህ ጋር ኢነርጂ አለን which is 10 the power of 9 joule and voltage አለን which is 5 times 10 the power of 7 volts and we have time which is 0.2 second. The required is the amounts of charge transferred between cloud and ground. So ምን ብለናል? voltage is energy divided by charge. So ከዚህ ጋር ምን ይሰጠናል? ቻርጅ ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው? ኢነርጂ ዲቫይድድ ባይ ቮልቴጅ ይሆናል። ሶ የኤነርጂ ቫልዩዋችን 10 the power of 9 ጁል ነው። የቮልቴጅ ቫልዩዋችን 5 times 10 the power of 7 ቮልት ነው። ሶ ይሄኛውን እናካፍለው እናገኛለን 20 ጁል ፐር ቮልት ወይም 20 ኮሎምብ እናገኛለን ማለት ነው። ወደ ቢ ጥያቄ ስንሄድ የተጠየቀን ከረንት ነው የተሰጠን ኢነርጂ አለን ቮልቴጅ አለን ታይም አለን ከላይ ከነዚህ በተጨማሪ ቻርጅን አግኝተናል 20 ኮሎምብ። ስለዚህ የተጠየቅነው ከረንት ነው። ሶ ከረንት ምን ብለናል? it is given by charge divided by time። ስለዚህ ቻርጅ 20 ኮሎምብ ከላይ አግኝተናል 20 ኮሎምብ ሲካፈል ለታይማችን 0.2 ሰከንድ ስናደርገው 100 አምፒር እናገኛለን ማለት ነው። ወደ ሲ ጥያቄ ስንሄድ ጊቭናችን ኢነርጂ አለን ቮልቴጅ አለን ታይም አለን እንዲሁም እዚህ ጋር ሶሉሽናችን ለሲ ነው። ኢነርጂ አለን ቮልቴጅ አለን ታይም አለን እንዲሁም ከቢ ላይ ከረንቱን 100 አምፒር አመጣናል። ስለዚህ የተጠየቅነው ፓወር ነው። ፓወር ምን ብለናል? ፓወር which is given by what? voltage times current where the current is what? given by charge divided by time. So we have voltage value of this one and we have current value of this one. ስለዚህ ሁለቱን ስናባዛ 5 times 10 the power of 9 ዋት እናገኛለን which is 5 ጊጋዋት። የዛሬውን ክላሳችንን በዚህ እንጨርሳለን። በሚቀጥለው በሌላ ክላስ የምንገናኝ ይሆናል። ለቻናላችን አዲስ የሆናችሁ ቤተሰቦች ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። ሰላም ሁኑ።